Pamirsa, ri sajeroning utsaha metuang kasukertan para angga UKM ring Buleleng, pemerintah daerah rauh mangkin netepang kewijakan indik nincapang pawigunan produk dalam negeri P3DN. Sane kacihnayang malarapan nganggen 40% produk UKM ring Buleleng, nglintangin pengadaan barang dan jasa pemerintah. Kepala Dinas Perdagangan, Perindustrian, Koperasi, dan Usaha Kecil Menengah Buleleng, Dewa Made Sudiarta midartayang, kewijakan puniki kalimbakang malarapan ragam produk UKM mangdane kadaftar ring sistem aplikasi anutin uger-uger pengadaan barang dan jasa pemerintah. Punika mawinan, rauh mangkin Dinas Perdagangan dahat nyokong sapisanan ngicen paurugan majeng angga UKM Buleleng, indik tata cara ngunggahang ragam produk druenipun ring aplikasi e-katalog. Asapunika taler, Dinas Perdagangan taler ngwantu kawentenan produk UMKM puniki mangda sida ngranjing ring platform pengadaan antuk online inggih punika mbiz.co.id. Malarapan kewijakan inucap, Sudiarta ngajantenang perekonomian pamekas baga sektor UKM sayan ngelimbak, napi malih daweg pandemi COVID-19 majanten mawasana ring baga puniki. Sane kaaptiang, utsaha inucap prasida nangiang malih kahanan ekonomi sakadi riin. Produk UKM sane kautamayang inggih punika sane marupa soroh ajengan miwah inuman, jasa pemeliharaan, miwah piranti kantor utawi ATK. Mudiarta, Bali Post, nguningayang.